Chideka hikomina mochi tirima yensa mu mwancho muligere gatasene kya Ndizi TV. Good morning. Happy Sabbath. Okoliganira senchire bwikiranu ime Amaegerio Y'Elesson abalisi banyareko bawikirana gasekengiyo kwaneke bono tonyareko botogusanga munaye uchakira chinga kechi mpaka chinga kichire Y'Elesson kunya kwa bigomoroberi omugima ubwansu bwe Sabbath nemeroberi togera tukoba tokwaliganira kwa gatasene kya Ndizi TV no torase mitandao Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News na kwa website yetu ya www.ndizitv.net. Karibu sana. Biamono kegima, fundi wetu wa mitamba, asante sana kwa rekia. Unajua kinechi vichu chago chira senchire boi kiranuga kwa Joshua utatoka nitaka watoko nekia na tupatende amonere producer ya ito emambia ya bono. Karibu sana Elder Dominic Osiro nyakaba ukone mwancho muligeria. Happy Sabbath mwancho muligeria na ande karibu ime yomuruli wansu we Sabbath. Asante sana Mulisia Zedekaya. Omwancho Amaegerio ito Ndizi TV na kwaliganirie. Manana bakwe karibu ase muruberio ito bukwegerera nyamana. Amina sana literana njengoro kwa Joseph Tamesi sanga amona into terase mitandao natika kwa vingo tena kwa SMS SMS namba ira setibia ugagonyo kubwa teli buri ana ibra Amaegerio Y'Elesson yechumeye na kunyara kwa sanga muna into gosengwa bwa tekerengere kiawa kwa yirigeria kwa nyaranga amaene nabo naye kwa gutuma kerengere kiawa kwa togasoma na gusanga amuno mwancho muligere bwetasene kya Ndizi TV. Karibu sana. Tunara kwa gusanga amai kuchakira muchakano ikomole. Molisia tora sengjo kusaba. Tosabe asaita tanaenda sembambi tuakwaliga ndio bombanyakiro gukwerwa itukwiri tukiri arero. Tomo ikoma chenwa tora ase onsto ikire kene gigutwaliga ni asuguturi kokonene. Amane mirimo yokoreri gwetera asiriteria Kristo somotoria. Amen. Biamono kegima santo mulisia katenga wiki ino asobokoreri yarenge yamaseni milali mana nomia. Asante sana Mulisi Dominic, were you here last week? I wasn't here. Paranga report card yago etamweye yes To ikiriya tenga nchiri ndio ngora yane rituaro ko marabo waiga se familia umurya India mukogoti. Yes. Na siritingina. Kiaruta kirompa chietinka lia victory. Andoba kiaruta tukwate ipoli asogosiria yo mwino sikadisa. Numuraria India mukogoti asogosiria mamu mwabo. Ntogo sabangi mirobiri kegendrete nyasati kabali. Biamono kegima kagetege gotoka ligesonso. All right. Thank you very much. Kwa senchire bukira ko batugusanga munaye tole no gosemria buna sabato eye nero entangani kegima ya omutenyo 12 kurenga na ne calendar ya ito oyo mutenyo 12 lakini kolende kurenga ne calendar kanisanga getenga ntubono umwaka to chakete da tukayokora na koyo chako mutenyo 5 na 3 chinga kichikambi cyane toka bachikora mutinyonane tunande konyaro twachakiriyo na ndo mwaka yes uchikambi una jere twachakiro mwaka ndo lakini at the same time asi calendar yense mbono tuchukuru mwaka karibu sana Amaegerio Y'Elesson matuke meronge 3 oka yes matuke meronge vere na kianda mzuri tukuru mwaka. Asante sana. Ekerenga Y'Elesson echuma mwancho muligere ntoligireti ase echuma yana tukabegweta tukarana kyo obokora liboito kwenda kubugwikera abantu bari bwatano kugana. Na bange abo bamenyete asetore batwetanaine
abairi abasani abamata abashirika baita asikanisa batabunga nabotore toire na integitambukiro elindu nyara ko batoko ikera bari babwate amagani anene amagani ayo konyora ringana rienchi ase wikeye igoto kwana igoro yopo koleri ucha ase baria bare nokobwa muntu kiro nokobwa morisi magambi no muntu bukobwa omuntu mutenengu no muntu bukobwa abata jibese de chinguru ige karura ase kinyura sabantu barabatenengu no barakoni no baragute bakoleke niyonse no muntu kairu kubwa umuntu gakugambira abantu barakoleke niyonse abana bari bakurukwa abanyanguru yes bari no kubwa no morisi okwanerega ntegete ngwana umuntu bwa tukubwa kero kina bange bagwa associate otwara chinguru no kubwa na eni bwenseya nakana ase obuiko bwenseya bono iga enekene umuntu manyire obwate chinguru yes abago tebangangu gwakangwakale na muntu obwate nibo chibese how many billions how many properties yes obwate chibilionire ngogoso ichiteka ibere chitara era kuna bono toko kwana iga bantu bale barabaga sine ko bara chibilion chikoso una tuacha gete ko kwana so iri chimillion gete oinera bantu toko kabanyango na se kanisa ima dio se kanisa kwanya kore where the church ero bugata a bad trend omuntu yonga kiabwa tenibo amanya koye kuna ene kiruge kanisa omuntu ngakiare influential amanya koye tori koligerera nga kiago perform amanya koye gwa chibese chinga ninga kiago rete gento kieke abwate bakayengo ikerere nga kurwari Ndiyemono sana imambia bono nero tuguchikoba tugukwanera umurisia ase ebibilia ebibine kwanerete igoro y'abantu ababwato kubwa abanda nene temubikana iturachikoba tukuligeria se Y'Elesson ite chumeye anyinge ebibilia nige kale ko bagigwa appreciate dorende abange nabatukwa ira litira lekere baba ase Yesu na erekera ariko rokereria abanafunzi ba segetabu kirie ke Yohana 5 bititut asege muremo uri achite ko barokereria na kwaneta mwana mange the poor in spirit for they shall inherit the kingdom of God. Mathayo 5 sorry Mathayo 5 no akwanerete amangana bunayo tukwanerete bo igona era nainete umukwikano oyomo asagotebanga na kongusana omonto munda yobwato kubwa goso asubutwe igoro yabwikarirwa amo nengamia ase ekebao yesidani pono umulisi tuntegete ase ubwenge kigima torarigereritwe background yenga abantaba parabanda babwato kubwa ine libagandi rororo nabarabo lyokonyoro bumwe bakara nakare libaga babwate nelinene lirana kubwa yes Kriste kara chita sensi igat kwirite kerumu kumwana wa Adam na Hawa etabu kia baebeso kiritu asomete keoto tenga agato sesenia no useseni wensi kumo ikari guru ense yetara tungwa twensi pime ya Adamu tuwa etu ekere tuwa uwa sibibe tokerusia somoro berugo seseni woko naenda agacha aira ni umuro berugo seseni woko bara abandi barenga batenengo baraso asuru tubigore senge jobe kanyite oyo mo Abraham oyo ndire Job oyo nde Isaka oyo nde Yakobo na abandi abange nonye nekero tugote kurigerie Y'Elesson yeite ya rero mbale bachitasi Yesu barenga abatenenku ase bintu biense kero bari barangani bote bwati ngenche se bale bakamwachi nkoro chiabo Sakayo no yomobo Nikodemo esa kulirite no yomobo Joseph war Madai no yomobo igonga abatenenku nonye Nebukadnezar esa kulirite urumuntu oringe n'ikinguru n'okubwa n'oyo masa abantu baraji gutuka asuburutu wakale nakale Ndiyemono umurisi wateribaga yes asuburutu wakale nakale sana tuga turagenda umutima ko tumwenge kigima nkwera na tore turigererie gati
ya emekano ya abantu babwato kubweme Biblia banyatere boigo kwenyora libagalia bene asengencho yokonyora ogotole katoge naso mutimo ko mwenke gima gwera natore asekero getari getambe Ndizi TV Ubwansu Gusii Amaegerio bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chunga kichiri chonsi elio bwekere Amaegerio kuruchi county sana na ibire echuchira sorogo kwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire ejemo elio to bwekere ugose otutalire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe negenteki ya konyora ebintu byogutumika aseduka na negenteki ya konyora eduka buna Capital Lights and Electrical Limited ejieko nyakitaya chiwaya nebintu binde binge byogutumika asistima nkoni yabale chiwaya brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon flow lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube sockets na room heater fan, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imejungo Kisii opposite DTB Bank. Ange na Shell petrol station. Nebuku bakisimi ase namba enoti sano na ibire, enoti sano nemo, inyesano niseto, isano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Mibaraka kutoka kwa Mungu Baba, ni ushuhuda wa kweli. Mibaraka kutoka kwa Baba, ni ushuhuda wa kweli. Ana mipango mizuri, mipango mizuri, ana mipango mizuri, mipango mizuri. Tulimidi jina lake ametenda makuu, tulimidi jina lake ametenda makuu. Mibaraka kutoka kwa Mungu Baba, ni ushuhuda wa kweli. Mibaraka kutoka kwa Baba, ni ushuhuda wa kweli. Ana mipango Mbiamono kegima kwatero kugochera kora senchire boikirano entunda ya gatatu ya muri muroberio obwansu bwe sabato omorisi toragenda asomo kumwenge orenge apraptiga mitamba itongo nya korigerwere sencho yokoneka ryogi nechibicho cya gochera senchira yoboikirano gatasene kendeze TV kwena nari bagaritorire no kwaneke nga aye omanyene kwanyana ko bokonyora chibicha kiri chinuka kabisa uri gochera senchira yoboikirano na kyo gati bitambokero etokwera na twenekya kuna omanyene kwanyana ko bogosenwa omorisi igo omwancho omurigereria ase ereseni yaitase chumeye tete ko batokuchikorigerera nga mission obokore kuchia abantu abanyanguru igo asa abantu abanyanguru ngote bayarenga igasi kungwiti gotora kiamangano mutu yes esomo omorisi agarenge kwanira obwenge erotanga ngigira Biblia ase kitabu kya Matayo 15 nemo kivugo kya 25 na limo ningi eragwenera omonto konyora ense yonsi ko asirie omoyoye gose omonto ningi ararwe asiribaga lyo moyoye. Amen. In other words,
ebintu mbire tokurwania sinse Yes. bitabwati efario ase obogima obwito nabo konyora ense yonsi lakini kati ense yonsi konyora na Gusii omoyo omaete the same Bible again tells us naro goita gendo kieke omoyo oitana gendo kieke no mobera no yubwenete kuobo amono no yogoita omoyo ose no yogoita gendo kieke mobera yogoita omobera. In other words, nabo konyora ense yonsi unabana abo konyora ubunda bwonsi lakini onye gugosiria omoyo ogo nabengana igokware kuminyokia mbeo rero ntuchikurigereria ase chume ase abantu baraiga abantu baratuguchikurigereria ase bukuime ng'aki babete bagoikerwa n'enchiri na barabwo na intu tuchikurigereria ase omwerio ng'aki na intu tugoikera abantu ase enchiri omonto anga ntuchikurigereria Nebukadneza turigereria na Haman tumanya kurigereria Nicodemus bantu mbaro bari abantu abateningo tatia sirife muje mugasaro rekane ng'unchire mugaso ase Yesu ngocha karo ng'aki omuntu ndi natugukurigereria n'omuntu koruku nga the rich young man omusauri omunda omuteningu sana ng'aki akare gocha nkikiria atagetegwachi gwekara gocha ase Yesu at the same time omuntu ndi tugukurigereria bwomwerio Joseph Arimatea abana bo abantu bari abateningu ng'aki barauba ikeretwe turigereria na Haman ng'aki akare gukanywa na yonde Nebukadneza ng'aki akare gukanywa nere goikera goteba nga Yesu ero bwenete gosasimo asubunda bwenseye borobwo nando mwali pinto limanya ng'aki borobwo ng'aki tubwenete go approach abana for example dia to make a president apasa bantu bakondario randia utakakogoke president egara ewe pasha ya kore nduki asoke oli serwe pasha kono ng'aki tuguchikurigereria resinto mwisi. Karibu sana Umulisia tukurigereria ng'a abantu bari bwate okobwa ase okugania waitu no bokari bwaitu bwakira rituko ng'aino more abarai na kinjera kimanyara kwa mugotumya na kubikera lesson yeito buna tuwa echagete God's mission and my mission obokoreri bwa Nyasaye bogwane Nyasaye itu atete koretu guturika sabantu bonsi bensi ekerensi ya wita asibibi aria asubakirwa Babel abantu basirete bonsi pi Nyasaye agatumia Abraham agakira abantu ba Kanani akaenda Misiri agachora igisako kia Isiraeli bamenye obugima obochenu naende bararie bona sele sine tugukwonera ase abantu abaigo yo tugochakera Nebukadneza n'Abaisiraeli basiri okorora kwabo ng'abarangiretu bamenye obugima obochenu abantu b'ebisako bate ko bari bamanye iguru ya Nyasaye obo Nyasaye agancho yokurwa Ezekia akarwara oburwaire naende ekero Ezekia arira ase obosibwa Nyasaye ng'a amanene gaki ng'weni Nyasaye akamugwenia naende akamoa ekemanyererio omorengaria oyo okaire na nyuma ebitambukiro 10 amang'ana aya gaika ase ense engima ng'a Nyasaye nakare okoirania omorengaria origererio chia ase erioba mpaka twakumire ng'a naende omanye kogwenia abantu omoruoto o Babylon ari ase ebio yachagete agatoma abantu bachikomanya iguru ya Nyasaye oyo Ezekia tamwari baga tamatebi iguru yo gutore kuku Nyasaye akarubiri ng'a kari tukerimo Abaisiraeli mbagende babwatu bairu Babylon na wetire kero baikiro Nyasaye amanya kurukio kubwa kwaye arandiria abantu baria basirete bari n'echinguru moyo masa abantu bari Nyasaye guchakera kurandiria bense basirete bari n'echinguru chinene Nebukadneza akamachora agambire nsingima omuntu tari omukristo tamaite Nyasaye orugusasima ka Nyasaye kabo Nyasaye akamanya kumwachi ndoto akiuruke ng'anaro oyomo obwatu kubwa bona Nyasaye atayete kuruke Nebukadneza ng'anero omubui namurariria unjoke Nebukadneza wonjo kanera amanya kuba omurandi ogukikorandiria abantu bonsi ase nsingima wetera asobokoreri oboitu togukikorigereria ase abantu bari bagochikorarirwa ase
obotumba okoenda ase abanto b'echinguru Nyasaye agotumia ebikerero ebireu Daniel gochiese omonto bw'echinguru omwana okorokwa omoiseke akayuseka agasiniri kagenda ase Naamani kachikoire obotumwa ororo kokorigereria abanto bande bari bakobwatia ekero okobwati gochi magega abande ekero Yesu aorogete okobomoke bamanya konyoa nebuka Yesu okore ebikone oyo okorokwa Nikodemo ase Yesu igo chinchera Nyasaye agotumia nechobwanja noboitongo na goikera abantu abonsi Y'Elesson yito korigereria nkeringa Nyasaye nanchete abantu bonsi abari n'echingu obwate chibese gose bakugambira ense bonsi na ebitungu byaye natagita abaikere puna naenda ikerete abantu bani neva wetera somosombo yuna ngamba ko murutio ni neva agaja kurusikianga agatandaro tenga gaki yatuburi gose na tu abiri Y'Elesson yito ya lero yita yitugutubika nga abanene n'abake abari n'echinguru n'abate n'echinguru bonsi iko bara abanyamwando bogenda tokoba abanyamwando boburuti bakarandaka amena sana Origo asene kadine santara kuna asena Hamani yes Mauricio bekire biana egento nkere namani gago ikerwa asenchera nera ya bene yaye na Nyasaye. This was a need for humanity. Timateke Gusii Mauricio ngitoko okogani wejese mwanya bantu okogani gochiese mwanya bantu ndire Nyasaye akobiko mugambi egere amorete abantu baikiro okogania korikore gento kieke kore kwa Nyasaye gutia saba abantu bani omurainaro kubekwa egera oro kyo bonene bwa Nyasaye asabantu egera abantu bamuzazima Nyasaye inari ni chinguru lakini okanyire omuntu ndetokorigereria iga it is omuntu kurukuna Haman na Haman is another man ekatokurigeria kitabu kia Second Kings that is 5 verse 1 to 19 mangana ino kuyangaraga wo mwanchi umurigereria igokonyora na Hamani yakogenda akamoise kagasinini gachika ko imbere mu mwanya nyumba no muri sietera igaga ko motebinga ntokabwate umubanyara yese itogoro mwana Nyasaye ganjuri oranyoro burwiri anyore intera yo kumwikera wetera zo burwiro oburwiro bukamanya koira na amaniarari aso mubani Nyasaye mubani Nyasaye omubani Nyasaye ni gakare gotebwa nga omubani Nyasaye ni gakare gote na Hamaniga genda roche okore gento kieke wesibi marasa it is ngaki togotaba nga nabo yari ngoko okay woko nene omaiteke na kiagerete no kubatisa ko kubikana na mache mutu ngomuruti ngaki oringa akoirua samaje akoirua samaje tigatobe kingi kimanyeringa nakora gento kieke nabatiso ono no era karoranga nchebuno muruti gosenche buno monene bwa basigari njikoenda ari roje ngakibona njaya iga ngakinkorora abarinkora inki na Hamani atakire he needed time na Nyasaye nera nanda akabeka abantu bari bagokora emirimo nere bari supportive uchi asomone no yobwa basigari bakomote yaya gaki okwesibi gwoka igatu ayakora yendo kieke ayeswa kago swaroche kwara goteuge ndege kongun kwara gokora uno musumba komote lakini bona majo aria indoche njia mate na baicha for example che kurusi mundo amaje na bale Mombasa uchire kusiga saka gokora ma komo to makaruzi ngakara kambezi kali mata otabi ngabeka no wesi ande na gachabu kali bana la boma eta kumetinga jimno muguti nyumba mwana ngali kwesi kuzina macha kukuru gosenko shawa gosenko so ibinesi zene pesi ni karogo so ime bana ba kumetinga kakyo mundo yutanja lakini at the end ekerabu ena erishe kera amote bigone kerabu ena akakere Nyasaye ngambi yamono na goetera aseyo enchiri egekero muntu yo ase biro birengaki Amina sana mambi ya vono bantu bali babwate okobwa nando molezi nimba boli tu ka to Y'Elesson nga na biranya rekane buna intu abasumba na intu Nyasaye okiriti a very deliberate situation
antunyana ko batugo ikera abaruo to sando kwatene kugwa nabera nyarekana na semesa ngerekana turangirigwe umulisi kwa iruri baga kero kende na irari bagiri asingincho yokorandi asingincho gusaba na bintu binde awiri take an opportunity ekera a situation tu anyanyorenga rero iga nawe nyarekana umuraji ufubuko ko bako kora obosangirikana amo no gusasima kweri kuriarera sekanisa itunga ngana intu abasumba bomanene tonera ko to kweri bagiri turigire na kianya ko ba anyway tobanye ase egatabu kia Yohana isato Mulisia ne kwandete igoro yumgano ya omokoreri oyomo asigita Nikodemo isato eyemo ikara 12 Nikodemo ni ngorenge asebuko ntarachi agwa mangana nari ntetembeke make kurwa sebi bibere twarigiriri tumanye gochi Nikodemo nambe yemanya sae kera gwikira abantu bali abanene puna Nikodemo amwikirita sokoma chindoto chindoto echi abantu bali bakurukwa bangaini baye bagasinywa endoto yeri tanga nyiri yaringi yesanamu oyo otogete bwiko goita preti Daniel agacha kaiwe ndoto ya kabere era yinyurite entangani ayetu na inde akaurwa tayinyura Daniel kaiwe ndoto na inde akai agate gwingenje yaye Nebukadneza agate kukumingandu nyasaye naro weta ndi nyasaye yaitu yes ya kabere ya Daniel inye ikangukekeri tangani Nebukadneza kurikalirwe kworo kya nyasaye amworogeti akamworokyo mote okinete kurwa ugaenda paka iguru ese bisauri aye chi inse yaye kiriri na ochingiti chionsi chikonyora na ochingiti chionsi gokenderera chinyoni chiagacha ebiso byabororo akamenya kworo kunera umuti naenda akaroranga naro yugiriti akarora agatebu muturio nacho yes ekeroko nachwa ditigare litine ligotigara ansi eritina igori abwatire neki mineral jiri chinkong etabu chifeda amane kwere na neki chuma akamanya korigerio moto ya karigeria akamanya koro kumuntu yo igotenere to mote ogotumuru sana chikorisi sema emiaka itani tamanya ningu Daniel akamo interpret akamatebinga egento manata gukworo kinga korekeye okorera abantu bomonene buya ayatago kobera oteketi kogenda urusa nurisese amatuko emiaka itani ibiri mpaka omoenya sao banene nara mangana manena Nebukadneza kera kongeta senkoro yaye ta monene nyasao banene ukurangiri witu elio montabu muntu nyasaye koika ekeye ai nyasaye libagari tangania senkoro yaye na ndi amuimukiriri iguru Nebukadneza kaboro sana se miaka itani birakorisha lakini ataraso no wine morogetie ase Daniel nyeke mungu keke merongeto twagutara ase omuchiuria Babylon bwagachire ni kitabu manyotanga oyote yomuchio monene Babylon ni agachire no kubwo gwikinguru cyane mumoro cyabone gea yasao kuligiringa eokweo onene kwanye banga ninche na koiri chinguru echi egekore se Biblia ngima kukuliria marikali kire sabantu aba banibu na Jeremia nyasao rweto bogambi guchise Nebukadneza na eni nyasao mworo kereri kwetire sababu Daniel nga no mone no koete omanyiri kuyo bonene otigire nyasaye kumuirania akamubeka akalisia ekerari ise naenda chigo ikiri birengere nga kakinaro mutungi kwiguru ninse ai woba kono bonene ebirengere bikayana akayana asubogambi igego tworoke nga nyasao ito yagoteriya sichingira chinde egia kabere se naamani liribuna twakwaranga ekera chiru chakura kurwo egentonkere kama kumeti so bamba bwate nyasaye bari ko enda sa kurimon ase bari ko enda nyumba basasi nyasaye abantu bakurukwa ba Syria ka koruime amangana nara kwonita tatamanene nambe yemo agachira omusumbo nyasaye umutumete kuchiruche Elisha akamate bikora anjo musomba bwo manene tigankwa ibyegwa yasaka Elisha kamukandi to tindi koira kende
asobora libwaito abanjwe karo Nyasaye goikera abanto bako babakora emirimo baye. Matayo 10:5 ng'a mwairu bosa na inuka bosa. Ege abere kebese kanisa ya rero nkeri ng'a abanto baye by'omoika by'ogusabira abanto bagwene bagusaba kibese. Lakini osomese Yohana Matayo 10:5 Yesu agotoma bali 12 batenga genda mugweni moserie ebirecha mokora manene mwairu bosa na inuka bosa. Igo nabwate getu Elisha igamaite ng'a Nyasaye ong'eke ogio kugwenia igo gwikandu bosa ekera ko guchibese akandite egento kindi giakabera akamatenga kware gwanja na inche nimbwate mori bibuna nachetirita nabiro biaiga bibere bimbogoreriro bakorwa ngende kingo ikesense ya Syria tinji go sasi Nyasaye ya Syria na manyire ng'a Nyasaye bweka bwekena gutuka se Israel nera karengerere ng'andi Nyasaye yo Israel ya gutuka siriroba abo ya iriroba lira go sasi mekera go sasi ma siriroba omanya ng'a Nyasaye yo Israel ya usasi Elisha tamatebe tikende na enda akamatebe gento kende kia gatatu kinda atuke na ikiraria umuruoti one singenjo ndo musigari akonde togende enyumba yo gusasima ogo iko kabikira marunse na inche nimbe tererugo beka marunse omone na nyabire egeko Nyasaye yaba abasire na ari gusasima Nyasaye bwa ba Israel yuriguru nerenda asasime umusumbo yakamate genda no morembe asomorembe ngenji yaye ng'a abarumisane kumukilitangania gateba ng'a komu abari guburunge gwetera senjere yo kwegenda buna namani gendete omoko no morembe na Nyasaye igo Elisha agatebia namani abe no morembe asinginja moitebiro omonene puno muruti no muturi bobugima bwayo yamana sana omulisi omwanchu mulige nabo gusange kerengeri kiago amona into gweterase namba ya SMS yirega gwa seti byago gweterase mitandao ito mubolindo chanyale ko bawikira na gaiga nto nyale ko basanga amo na etimu ya Balisia nyale ko batokwenekia mulisi kwa nyale ko bokwena na obwaso bugare igoro ya namani na Nebukadneza mulisi tukonera ngo igoro yo mo Farisayo oyo orenge omotenani gw'abayahudi asirete ya Nikodemo ibintu bibere ngo arenge omotenani gw'abayahudi no muntu munene riya kabere igarenge omusomo chiete class ya gatatu igakomokera Yesu kifacyamo kone nange ngane Yesu asi ugutataka kororekana bono tigadoteka aba nina banene bari gutaka bintu byabo bye paprika nyakwarose one mesangerekano yabo ise korekera bakorangeri gagutako yakora bubisi aurangeri bantu babere batatoiga omera no mubagane kiako no yo mo baise gukera asirire na biko irari tukoligi mabantu bataramanya nga muntu bareki osirire esababu babuate ububisi wene akogane nibo nitagete gento kieke aba ulimbai nabange lakini bono oyo egenta kuobo is that fame ngati bono muntu mbwate nibo nkoenda bakazi ase Yesu nando uli no muntu roje ngayako omuntu ka mwana nande abanta bere ne yare memba ye kanso yangeta mangana Yesu nande gare ka ke gambero nuroje nke kanite Yesu agento keria that is why aserero nyamware kuligiria ebintu kuligiria kurua se Nikodemo okugania na bwato kugani kwa boria lakini bono fame eri ya ko arao kumukanya goikera gento kieke tigato tebe asubwinga the president nigare anda gento kieke igaranda ale property ya serikali togote akukure yakana ndiria kweta maiti ya inkia igale property ya serikali the same this man nere kutaka kuikira niga tagita kogenda in other words sigota yanga but God knew his heart similarly God knows
the hearts and the needs of the rich and the powerful. Na manyeto ko ganigwe nkora yae. Iga ko enda sara ko mubuli ngakinda kore nyore gendo kieke. Uruti wakana kale. Desire ko ganigwe ko alenga ko nyoro uruti wakana. Inki yesa kare ko muira nto so meke bunge kyo abara ko ntoke so menga ki yesa ko muira nto. Nikodemo akamoboria na ki omontara nyare ko ese tutakereibere. Oyo nigo achetase Yesu botuko Nikodemo na royo akamutebera bi. Soma bwase bwaso manzi. Rabbi ngakingo koranyo oro buruti wagende. Bwakaren Ngakinya sa ko muira neli. Yesu akamuiraneria ekene kena gotebire omuntu ataibuiri elia kabere ta kunyara korora uburuti bwa Nyasaye. Nikodemo akamuburia na kyo omuntu aranyare kwigurwa kabere omugaka nanyare gosoa enda yangina elia kabere. In other words, Yesu ninga kare ko motebinga eli koiburu elia kabere ebatiso is a symbol. Lazima engogo kwa koso imeamache eliokole yendo kieke lakini nkia yesa kare ko motebia lazima bwegene ekego soma se 316 whoever who believes in me onde bwens kolendo onde bwens ora kole yendo kieke ora nyegene takosi kolende nanya roburuoti waliti wakara na kale ekena kia kare ko somine kadnes yani Nikodemo ga kuruoro nere kabuate kitu kabuate na which is the light way yoko nyoro gutore kabusego obasele kutia sinya sana biemono sana Nyasaye niga mama tengana emwamu yale ngagumurisia bosira elinga Nyasaye namayeto kugana kwemyo yetu ima pono otarati gukora tumate pono ekera amanyiro kugania kwengoro yetu umurisia Zedekaya bono kama nyoko ndiko ito ngaketanga na intutu watiri bagalia bene dio kwere getambokyo na kigekogera Nikodemo yaka neva status ko yende na njeras mangire getambokyo inde nyare ko bingo ikiranigwa okugania wengoro ya ndo chiga Nikodemo arengo umuntu buna tubwata abantu baguchikarisa egene tenganje no 70 day usenje no mo Pentecost usenje no mo Catholic usenje no mo Lutheran lakini tamo idinya saa okwa ne kanse ya ebobe mutaonana na baya ekikurukunga live service appearance okorrekana woisiku kurinde ko rimeta manyeti the fiscal yearnings that yeisika abana ba Israeli kero bari ko mumagera Nyasaye bakorete bibi Nyasaye na kwandi nabagwe ko nyoye batiso ekuba unjura asibirengereri byabo amangana ya utuka kitabu Ezekiel 33 na isanemo kubungu ke 25 goika 23 Nyasaye goteba nga kumwakorire bibi na nabasiarire chinsi kunimbairani nimba sibina amache amaya ande nimba omuikone ekerna abaire mokoro gwanja kwane kosoma Biblia ngima ukubatiswa abayahudi abantu bakurukwa bayisiri bamaite nk'umuntu bwigesaku ekera itabire Nyasaye bwa Bayisiraeli igo bari gute babatiswa bamanya gotebo iboirwe igo bamaite nk'umuntu uraiburwiri akabire n'umuntu bwigesaku wetirese batiso tegekora Nikodemo akubori Yesu ngaki omuntu manene ngaki arakora so asinda yangina na indachi kuiburwiri akabiri egekora amba maite nk'umuntu kurukumu Israeli na nate kuiburwiri akabiri ere iburigo pone kari Yesu akomuyiri yomanya kwamatenga kuiburwiri akabiri oyibuira so mubere doyo bumubiri doyo ibuira so muika na maji goikoburwa sa maji na so muika ekabinga nengeni ase Nikodemo pono Yesu akamworukingo obugi mubuya igobogo chaka gwetera ase okoba egetongwe kija negetongwe kija no kwa Yesu ribaga ime yawo goiko kwere bibi yawo puno amonta kurutua sa maji agotenga na akure na ine nabo kiramanere tegekora Yesu akocha se Yohana umubatiza kworokinga mabugo chakera sama kweli wamanya kubuka pono Nikodemo ta yamanyitibya
lakini ekera gocha igachite na masikani aliaye aruche kuyera na bwateri ngana lakini narorira baminto mbamuite biti tikangende bubisi gose na nyoroki manye ekera achita se Yesu gusuku nari achagete komanya iguru y'umururu bw'uguturika ingano ye na se kanisa ntu kwata banda bange babwate ndorukunga okumanya wisiko lakini okumanya koime nkoyo pono gukurigeria se gitabu ekega noanye ne gitabu ya Tito isato osome kumgo keke agatano eronda ataka osome Tito isato sobwinge kumgo keke agatano go keke agatano kabere no na ba Efeso rero yotengo monene agutusibia na amanyinga aye otokoroko baba kirtwa kwera asuguturika kunya gogo ikatutu aruma nyoburunge na nto na chikine kirunge tumeko baba na bo manene Tito isato Mauricio Tito isate kumgo keke agatano go keke agatano kabere bibiri batebaiga cyagirigia kane kurende ekero obuya bwa Nyasaye omuturito na obwanjani bwaye asemwanya abantu bwaorogetigwe agaturia tari asogokora kuburunge twakorete intwe kurende asamabera asogosibigwa ase ogosibigwa weterase okoborigwa okoigurwa wakabere nabo agotokora abaiya no moikomo chenu oyo atoiterete ase obonge weterase Yesu Kristo umuturito bono ga tatebiringa ogoturika twagoetwe asinja mabira Nyasaye yes obuyo obu na bwachire omonene yago tusibie karutu iburi ya kabiri no ko iburi ya kabiri no kona cheki na ngana akura monere na ina abukira monere na arayo monene ategete kworokia Nikodem amona intu to yitabe tuko yatwara tutwara umanyi burunge tumanye ko nakiki na ntobo menyere umanyi burunge yo tumanye ko babana yo mono ke gema Taraenda asumbuko. yes Donc era kemo the rich yandura. Musawo y'umuntu. Pero to kumurigereria tamanyete kubeka priorities ya yebya. Akana kwa ndasinyi Yesu bajikons na wadu. anyembo na boduri Na bwate tekereri chikobya. Lakini Yesu akamutebia gente kemo kia selitio moyoe. Ekene kitote bato bantu bale powerful bata gitio bata yekene. Nigakare gotebi kwa soma sike bunge. Ngakie goteba asi igitabu ke 1916. nara omuntu oyomo akamuchera akamuboria omworokia atebi Matayo 19 Matayo 19 ifungia ya 16 omumuromunda okuryo bugima bwa kale na kale nero ibona narora omuntu oyomo akamuchera akamuboria omworokia ngokoraki okuyanda akore nyoro bugima bwa kale na kale akamotebia nase ki okomboria ningikere ekia oyomo nareo oyore omuya onye korigetie gosoaso bugima bwata amachiko akamuboria ayare bunarari Yesu akamwiraniria toita totomana toiva totebo borimo sikaisona nyoko naende ancha omugisangio buna bweanchete mumuroria akamotebia aya onsi na yabwatire inganaki limochete Yesu akamotebia onye korigetie koba omoikiranu gachionie ebyo uri nabyo byonsi oe abataka naye nobe nenibo igoro elio oche ontunyane ekeracha koigwa lingana liria omumuroria akagenda nobororo akai ekiagera arenge nenibe nyinge piamono igo inkinata itekoleta omumuroyo na babwatita machiko yes lakini ngento tukoroka ebikorwa byogo kobwatia machika ya mbikore dintu kiekio bia ekero bwatia machiko nya kwanje toyo norore ga koranja norore ga chandegete yani in other words this is what this young rich ruler omosayo omonda amisit yes na bwata machika na manyete ngatoita to koraki lakini
abantu mba musaraundi babwate gento kie babwate emechando priorities chia yeta chikuchiabia na bwata machiko lakini abantu mbara abachandegete naburo tena chandegete batituli ko mokora gento kie uliko mwana ni ndagerari umulisia kulingana nere inchira e conversation yere gati yere no na Yesu tima yote sabote nero yoko bwata machiko uko yamanya no kuyakorera gekogera Yesu akariko mwatore ngato ita mwancho yo minabuna bwe anjitero munene agatera nga ningoreteki nga yumo chando urengerende gakogera gachande nebikorwa ukore ngo mutando muchando mulisia ngwiro ne liare yana ne pi egente kana ne pi ekero bwate nibo aba barensemo mbafire tyo kutwaro ko kwage nibo no buate ne buate impact to their lives era masesini you know you can have it like it is not appraising to those ones but if I go surrounded dabogo tuare ni kono kiatura atebeke I've seen somebody okwa na buate nibo tibe senchiro ngamba buate lakini there is one aspect elota ko yando lidito nyekwala ko mukorega simugondo yasa uri kupiga no gwa eta mugondo kwa liato biri gwa tabura gasaba kamo utakiona ya mushara to yo gwa kano ayagenda gusonye gwa dumusi yes umusi uri ko maki ngwa koraki ngwa ali umusi ntaka tomusabika ngore toni board inka kikioro chintu mwanya bantu turaranga eni betu anyorire oswa senigo nero igebwene tebe ugosesenigwa uchiase abamate n'abantu batusaraundi gakoera ana ne togotanga ingwetere bigelbia na masomane na bintu binde bono inki egusikaneta monayo mulisia ingote bunga igongo seseni gunyala ko bengoseni asobwe korenga tokwire na nyuma sa mangana twigire omuntu oyo mwana agiturenge loya kaburia Yesu Kristo nga ngochika kikoroko na sama chikonsi yes asematayi 22 Yesu akoira nerigoro yo guchiko kekemungu keke 35 na 2 oteyanga na Yesu akamoira neria mwancho monene nyasao ne enkoro ya oyons no moyo obwensi ne chinguru chio chionsi de birengera libyo byonsi ukona kugo chika kurokona naende kweli tangani no gwakabire kunga bunoko mwanjo yomino buna bwiyanjete ayo manyene merongene atebanga amachikonsi nababani yes igwagara mirite samachika yabire obwanje nibwitu guchia senyasae nobwanje nibwitu guchia sabamintu ekero musago kwanira abantu bakurukwa abaisraeli sigita bikukuiranirira yagatanga asenserie nyamugote guchia abatakamba bogutamba sigatie inu to twara ebirengererie bibwengo mundabe nukugani tomwa naende mobe omuntu kare oni asore onyuru muyahudi kwioniria asore nekere oniria asore emanya goika emiaka gokorire emirimo aragokorire etano umwaka ugotana kabere yoko mobusi boragende omanye kwenda kwirwa orusie tugo omae ogende kiage kiao orusie ndagero omae ogende se esto yao chianga chiro orusie omae kire gento okogenda agenda nyana bwate ebintu naende emoji gotaka amora anyore ebintu byose omanya goteba iga hasa abantu bibisaku igo baraye bagucha suburi mwa bakonya inumo guchi gusaba kurisiku no manero rwetu guchika kubwanchani umusawo yoyomo n'abantu bali baringa bateninku igo amaite nga muntu ndibwensi obwateni ibonya sawo museseni bono musawo yo igere amaite nguseseni rekiri ari ngo mwigi meria Kiese kerarora kiese kerarora akamwancha akamateta gwakorire biya machiko kwa gotire nabo lakini toraya ikirani kende gente kama keikokorte gwancho yo muno buna bwiyanjite tararanchara tabagitirianda tarimibwa nairus ni byonsi omwe musaolia asinginje anjite atanjite abamwabo akaira na akagenda
abancho nabo tunging'encheyi abange baitu abanto bari tumenyete nabarabwambarenga bakoraranchara kwaruga obokimo obonge kwaitera gwatuguta gochisikara lakini muntu acha bwomai omaitete iyo musawa yo mugisa kwegeriga ni ntwe tokwegerigo ng'a asitomenyete community chiito tobugusese guchiasa abantu bandi nandi totaconvince igoterate bang'onie oretere past ogokonya abare n'ukugania goseng onie nibo yago yonsi ayeto tuare source of income yasa tabanga actually ege kombe kia ongi ichore ke kwali ke overflow ko ke guiteka ke kombe kia ne ge ichoire kuri kere goiteka ke kombe kia ne ge ichoire isams igo what am I trying to say nyasa etari yago kwa nanda gutigota kai nyasa eta gutiga abantu bae bakore yutuki bachane that phase is there because of ke kora ngo quote in other words to make kunande bo bote benga ebuku ya tebanga moni ni bo eno chiro mutede ko mote binga bono oni piota kai na yobe kuna bandi ngabono chasi yes no buate lakini nande serve the humanities soma Deuteronomies ikomina isana akeigo kemugie ikomi akeigo esiringaneri ntojikorieba egateba asokuru gwaito agatanga give generously karubiya toigo chigotaka naendo mane nagusese lakini nataka usomikioka asokuru koyanga yase agototema kutwarure naende yagusese okoiranirira ikomina isana kemugokie ikomi komina isana kemugokie ikomi okoirana ikomina isana kemugokie ikomi tumefika huko la tigango tusome ndo umutimoko alright momoe ebindo asogwancha na timoba nelibero ekero mokomwa okoiranirira neri kemugokie ikomi momoe ebinda asogwancha na timoba nelibero ekero mokomwa ekero morarwigo omonene Nyasaye wino nabaseseni ase emirimo yaino yonsi mogokora amen some ge ikomi na kamokorero abataka tibakoera korwa asense na aseng'enche iyo nabachikire ng'a mobe n'emioyo emirabu asogokonya abamino bare abataka na abaremeire bare ase ense yaino yogokonya uchigotereka Facebook nangwa konyete mabuna nakorete sutiga ndoirayo mutimo biona sa wanchomorigereria nibanyete ng'a Y'Elesson yeye narega ometo tumojumbe getegaiga atanga liroi oseko poruchisemo chia jogo yani nagokeire nande naseseniwe amuna Amaegerio Y'Elesson emambi yabona asante sana amen church message la ko sanga mna into to manga notora mna igutera semitanda yito gutera SMS ngurigire chire tole amaiga iyo mutimuke kara tuwa chiro mutimuko mwenkigima tore na torigeria nsemo ya kabiri na mwalio ya Amaegerio Y'Elesson emambia yabona sekangere kyo kire kingencho kigima tokorigire nga abataka nabanda posi pi Kristo ngomorisia teba igachitaka bakoya goto siko boteli bagari yabe mategento kerore kema da kwane kera tuarura smotuko ona nda somotimo ko mwenge bisangura na tole togendra senseme akabere ya Amaegerio Y'Elesson Ndizi TV ubwanzu bw'umugusi omuyolya bwe televishoni ya Ndizi TV bono nabukura ly'obwonchoria bwawo ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'obwekere abaligeria kurwa chikaunti isano ibire ekyo kirasorogonkorwa Nyanza nabo igo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryotogwekere gose otutahalire ase chabisi chito ekyo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekyo ya embassy ekeroko gende nyakoe
nege nteki ya konyori bintu byo gutumika aseduka na nege nteki ya mono konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya n'ibintu binde binge byo gutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chiwaya cha East Africa cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater fan, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imeyumu chukisi opposite DTB Bank angina Shell Petrol Station. Nebukuba kirisimi ase namba enoti sano na ibire, enoti sano nemo, inisano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Asumurugulio wemisa Jumapili na Joseph Mokoti nigara korentere ekweya ya St. Paul II Oroboti Kisii Town Parish eyemo aseyemo kurwa sekanise yuo nincho twegokie na gusanga nabaralia bandizi TV gochakira chinsa ikomi nenusu gochesa yemo ya Marogoba Samari tangoro kwa Edward Mongale chairman ya ekwaya ya ito ya Holy Trinity Jumuiya kwaya asili tukulia Sunday kitariki sato mpo baharigania abakristo bose n'abana kwaya baito St. John Baptist Second Oroboti tocha sobonge agar tusanga emisa yo tokendere kurandia injili Uwase kanisa Yoroboti Catholic Church Mseya Kisii Parish emisa Jumapili live imeya Ndizi TV Uwansu uomu Gusii. Ndizi TV Uwansu uomu Gusii. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii ejiye milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yuburuso ibwata aboroki abigiribuya iri asatoerero aboroki wa bagosomera nikubwete kigali chobo sombi asebali bakurware amache yuweshibya nabuigo konywa chinomba cyakebara chinchenu kegima ribagarisa ine ryaboroki wa kokosorya nukinibye byabo mbabwate abarindi aseskuru iyo nabuigo nkuru bari echaya sanne na lunch kubwate bari umurubyo CBC ayerera bwango onori bakasi skuru iyo omwanuho abigati yabari yabake bakonyora miryo yibirengo biguro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabukuba kiresimi asinamba enoti sano na ibire marakabire isano na iseto isano na ibire ayemo gose enoti sano na ibire iseto ibire ayeme noti Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Gino kigima twarure ase omutimoko omwenge kigima no tulemega taseni Ndizi TV murobure bwansu bwese Amaegerio Y'Elesson na se togusanga amo nere omulisi azirikano omulisi Dominic Bosire kwene ke bunatonyera ko bato koretera na ane ase Y'Elesson yoro murobere go wotera tera lit police sabato tukera Jumamosi yakachinse 12 wikera kinsa
inye chiamambia ase umuroberio yo notokona ensemo eli Amaegerio Y'Elesson temati ase ogoti usasimai ko diare kero kende kwa lige Y'Elesson kwa nebwate amabori amanga madara bagosoma Y'Elesson kwa yaligere kwa ranga amabori gara amanga kwa machimu bono chiga kichine chiao kwene kia kwa elimo kiresi miago ori SMS yako nabo goto kwatu kwetera semitandao obo korari ochia ase abareno kubwa bareno kubwa byo musia tocha kerengane yo bono ndotinga no tualigere tang'aninga abantu barino kubwa abo ma abantu bari bakugambirense yes Yesu nategeta abakiri aba maba abantu bari bakugambirense naho nikode mwaringo yomoye kwarenga se kansiri kugambira abantu nonyo chitasi Yesu tuko nikode moyo igana baruche ng'oguturika nkorasi Yesu namang'ana Yesu wamukunete abande bari no kubona abantu abatenenko abantu bari serikali abange babo n'abatenenko naindi iko na jibese jiba tukubwa kondo kwa kabiri noyo masa abantu naindi baringe no kubwa no yokurunga Joseph orikuba se umucyuko ruko Arimathea Joseph naindi nigarenge member ye council iko nikode mna Joseph baringe members pe council yaba Yahudi yes eli ariko kwa Sanhedrin nekero Yesu konya kuraria abantu abo bubisi mbari kwiro kusemba mu manyite kusemba mu itabite ukoligeria mang'ana Yesu gitabu kia Matayo 22 kibungu kia 52 na vita 57 ya 57 mpaka 60 Marko 13 mpaka 47 na Luke 23 ibyo kwananga ekero Yesu kwa somo saravo Calvary yes Jose akauru kari moiga akaenda Sibirato adengo mubiri ari no bare mu abantu ba hukuminga ine mutu kana mutunya ni Yesu orenge lakini te urugiti na arenge se kanseri ya mwangiti Yesu ya munajiriti Yesu kina aitu akajikumutindeka akaburi kitamba kiarengi kiya yes oyo kabere no yokurukuniko muri twakwana nere nonyo orenge ari kubobisi akonya kwita yona isana ibere ekungukie kemerongo ekungukie kemerongo 35 kogendera gwikena na bibere sorry yona isana ibere kokorigeri ekungukie kemerongo 35 kemo Yesu na urugete aseri tukuri arengerie Pasaka asomoyega bwebi guture kasaba Israeli konyukani ngina na basuba muraba mwabonga tai kuruko akamanya gutena gatebanga oyore nira ngotigacha nywe amaje komwa nechintu bokachia maje nchiru asobuga mabwani ekarato mamangana ya banda bali balinga abanene bekanso abaya abanda abakuko basaba bagatuma abasikali ngagenda mu bwate abasikali bagaikaranza sare kakwirwa mu bwate Yesu akegeria mpaka abasikali bali batenga gaki muntu taliona kwigeri bunuyo yes bakamanye goche karwa kwirana bakubobolinga nkimutamu bwatira mamarete agate gaki muntu taliona kwigeri bunuyo na okora Nikodemu aigo gutenogo tebanga muntu tana guikasa kona kirwikina ngonye uguchika gwito gotenga utarana kiru muntu kina uikoma tegerere uigwa mang'ana abwate ng'ana yekene na arenga ase kanso ibisete lakini ekeroro amontara akune Yesu yarenge komurwanirira igabanta babere Nikodem amona Joseph wa Arimathea igo barenga ase kanso amang'ana yuguturika nabakunete Yesu bona arenge kwigiria soboro n'ubwanje ni bakamwita oyo koruku Nikodemu ekero Joseph wago aretire akugotineka Yesu ase oboina bwaya arosetie na enda agurire gitamba akiria nera akamanya korete meteri arenge kubikari omuntu gakurete abase kukunda emetenere bare kuruka mari mbabwate n'umugaka nimo by'ibintu byari gutumika asembera y'omuntu akobiko igabanda aba Yesu nabaikirite
asubuguma bwabo gwetera asukwigeri kwawe bakaba abaputunya ni amanere pia mono kegima Joshua Matea on the powerful mission to the powerful. Yes. Asiguitira muntu uyu mutenenku nigagerete abantu mbale ba nyorete injiru eterase ebikorwa ebibiyanya. Igo abantu abatenenku barote igwase egesongo tabanga without Joseph intervention. I don't know, I'm sorry. One way to fulfill the mission on behalf of the rich and the powerful is to offer them the opportunity to collaborate with the mission. No kobari baga. Yes. Abantu abatini abaru banjire bayari baga bakore ngendo kieke. Bai basoa nane asokora irigo ikere nchi. Unabona abantu mbale to bwate in Kenya. Unabona babo maraka. They made people to believe in okwege na gose ogosasima. Nyasa uri goroyomo nero gweneta kwabo tali mwanya bantu gositali bali barase birogo. That is one way koko mwali ba nero ba part of that mission. You can be able to sing no yara kobangaki on that day on your sabato no ara singing to kick. It's not just a show. Na barabu baba part no kwa katana nyumba ya yasa gosino wo ikera bata. So give them chance. I know motenenku ayakoragendo kieke. Andaba tenenku kwanze toma ete mora beoria. Utaita koregere akuchi bicha jiso okezi kongangwa kortegendo kieke. Na abantaba tenenku na ba we want to asking kubwa teni botago kora. Ngabono na korete na gurete esiminjire chimwadwa. Ni yebo. Mwabe kaiga. Ma abuna nko moechi anga nindagira. Igoko koralele and don't let it be what for the glory of the Lord. Amina sana, asante sana balisapi sabato kuruborangi kenyambi na agokiwe na Amaegerio Y'Elesson please na kwa rudio kifungu abataka mbako era Kristo batandi watching live with my wife Lydia. Musikata bwekali ngokweranera keliano kwerera 15 acha akiri kumukia yeki acha akiri yeki mukia yeki 15 yes utirimbo kana tanga bataka mbakolima asigatie imono sana kero acha akiri mukia 15 yes kitabu yo koiranera 15 chakiri 10 na limo right mbona sana kagite nabo kurigire Biblia yago nabe gufungira mutego kagite ngane inera yago ate osegeta kefo soro abatabanga impitango ki gosende soni kitoko nyara ko batoko soma kurwa asabanda kobere azakayo akanyara ko babo itaberana no kurangirirwa nabo igo omonda moruti uri omonda era tutiwanirwa era kaenda kagekiri ni story be ambe yemo sakaya no muntu rengo motenenku bwe maete nganje no mwibi yes na tingoita bunonya ekare yesa guikaria tirikakori akorangeri sakaya tametinga yiso na manyita matenga sakayo ikakurugura gurero ngo bando magania senkaya agaichana ngagakena inche aba yaudi boss bibanja etenga numurusie bangongo korere serikali y'abarumi na inche Yesu ngitaba naenda kuchikoba magania senkaya ane obuye bwa Yesu natenga mwaturi gwa sobuya obuye bogaso senkora ya yeminga cha agaika kuruguru Chiesa atara matebikena gate ngoma nene ebintu byane byonse nusu narure bichiko kole mirimo yao ta Yesu matete ngaru nero na gitekira bika no muntu de bwensi na alianani mwakane marakane ogwete ikierwa sekora ya ime omusa oyo mumunda aje go prove nganki ngakinumya angana gendo kinda kole kiya ekera ko bongendo kinda akore ki Yesu amatere nda machiko na abwatironzi amatere nukiro uri emete ekere emete yata to kusyo bwinje bwarenge byaye genda bononi elindo gabira bataka no gotemwamwa akabwati akagenda urabona abanda abatenenku banjiteni bayameto montonale umutenenku otajitienibo yes naende mbara abatenenku banjitenibo naende mbara abataka bwanjitenibo enibo yani aragoite no ane turu ayoka inyoritenga keyemo ngaenda kurandi buchi amiriri ruguru 1979
Omuntu oyo magate kugure esindani yari kugura 5 cents. Ori akamoneri 10 cents. Ukumubori gakichiduka chinde chikonya 5 cents. Ayengi kwambureria 10 cents. Ori akachimali akaleta umuji akamubita. Maito omuntu ori agakwa. Ngiamubuneti. Esindani. Amubuneti nga namenta liguri na 5 cents. Igo yekera muboni nga gakitokong'ona liguri abande bakonerwa. Akaigububi oyino omuntu bwanchite nibo. Yani nga mbiyokwe kigera twali nibo. Abana buyesa gukwanira bango musauri oyo omumonda. Babwate meye eyechinkoro kyabo nenibo. Lakini omwana ataka kubusyo boinche bole imeye ito elinde na nero kutoseseni. Pimana sa. Alege gole kuburia ngote amagori beka seke Gusii Evans mukwa. Ujise muchakroka atabanga engana nero ebisege torora seke funge kyo kya Nikodemo kwenda asa Yesu botuko gosina bere tu play niyo. Ngana bobisi bonde boy. Na chiete botuko. Bobisi borongo lingaki. Yes. No kuwa kuya fem. Lakini ase ogwene pia kera bosomago na bekwire kiriangaki Nikodemo gako enda ase Yesu botuko. Na egento geko era kwenda ase Yesu botuko no buoba wokorekana tarorekana liziti mugaso Ne kanso elia aringe member ye kanso ekurukusa Nedrin nere yari gwetia machiko kanso yenje amutegete Yesu lakini erekera gutegerera ugunga Yesu na bwate gento nda open linga kiba abantu bagukikondora esigi nkobere n'abantu mbale tubwate bono iga baigwita mangana maya baruche sekyo gyokorandia mangana mayaro akwobonga nkogenda abantu bakondora na kiekoba bakondora ka ekero Nyasaye bicho irikuya senkore yayo boba boria ubwanjani bwa Nyasaye bogosoime yako bicho kalori ati maiso marore kuna Joseph na Nikodem ekero bwa bicho gete Paulo gete maiso marore bakamutirika Yesu yabano kegima emambia yabono esabatengia Amaegerio Y'Elesson ko bago se ko kwena na obokoreri ochase abantu baria babwate okobua arega ogoteba Teresa ombogo Happy Sabbath watching live kuchisa mocha Saudia Mildred Momanye sabatengia watenga tokwani abalisi mwakwani wateva boigo amaiganya ko bagoikera ababwatani ba ekanisa ya Masimba bagotanga litukolia lero nigo bara chiko bagokora okubwatana asosima asekanisa Nchoro SDA asekerenga gia ogokora ogosangiria asengichubwaga chibwe kanisa yigo ekanisa elia ya Nchoro otokanse mo ya Masimba twabogana maya asumurubiri yugo kweneke ngamanyara kuba moko beke bitambukiro byo kwagaje kanisa kefa korwa Nairobi tund ina out of sabatengia was Kiase Charles Ondieki Mama Lois Nyanchama na Atabita Paul Muragwatais David Eric Monique Bonsi Berigo Masaba School abakristo Bonsi Baramasha Nyagemi Suguta na Monique Fred Obed na Zipora kubate botwale sabatengia mbye mona balisia singincho ya Amaegerio Y'Elesson bali smukwa kurujisa mchekero kanda somo jumbe yago Edwin Omwenga kurwa Kajiado president watching live ama seseni wa sabato yelitikolia lero Y'Elesson yo yabwate engana enkomu yogo segeta ubugima boito bwa keralito kotais watching live kurujisa mchana kuru autaba obaganeri sabatengia abana ramasha na boigorigoma sabato engia litikolia lero Irene Kirwa Happy Sabbath kuru dia itoigo eskimu abatabano alime yomurokore kubisama cyanyari yacho abande abange byemono kigima asokwenekia manyara ko musanga ibinga bino namabulino emambia yabono abali sesenga nje chingaki imate gose ikirenga kiriya kanenga na emwamuro che kabisa mwancho muri yaranyara ko bakwibatire bigengi makubwatika na Y'Elesson enganene nase amangana yo story yo sobokorera bwa Nyasaye Yesu na kwanita aboro kuba yanga umuntu urigeti guntunya gwikeange abo guri umusaraba wayirida ntunye kera lituko okwiyanga ninki okwiyanga no gutigo gwanja kwao pona riri atebeti umusomboria umusauria yo mumonda ngageno ni byonse totige kwiyanja totige gwanja okugani gweito tokoro okugania kwa tata Nyasaye tumanye kumutunya
tokumuikira boigo nabo omonto aranje abantu baye anje mukaye anje abana baye anje abachikoro baye no na asare gutumuguchie mirimo yomanate ngati ngotiga abantu bana barabo tegekore yisa kwonta manganaya nura enyora sipita bikubwati Mataya 19 imikumgukie kemerongo 2 na bine gotimbuka Luka 14 kemugukie kemerongo 25 ogendera goika Mariko 9 kemugukie kemerongo 34 goika 47 ogenderera na Luka 29 kemugukie 23 gotimbuka amanganaya yao tote igo maneno akuona nga obugimu bwitu bwense yetwanjete n'ebintu biro tubike nsemo tokore ugwanja gwa tata nari turaikire iguru pia mono kigima Pastor Job Obara oyure omutenenri abwa abasae music as a conference ya South Kenya agotabanga no ali murubele ko tubwatia tabanga ntebelia baibuli bonse banyara ko ba kwyarigania senjire obwikana ofliko time obwate ekamburi yekare kinsemo chiria jakebe ono abaibuli le marende boche mutenendo no gago batebenga everything is okay agotanga ali tukoligoro na kolete visit ochi Homa Hills yogotoka kinsemo chiri Chekendu Bay agotanga everything is set everything is okay asimu chumuro buli kamburi yes moise Ndete kotebanga kutoku kono. We want to say na ye as a rich person is na wanda batelingu mbara sitsi baro and abandi wasisi make use of it for the glory of the Lord. Yes. We are called the minimum asi okonya sawa nene na goetanions kutoku korapito na engora to serve the family yomoradia Mokoti. Yes. Sinjo yowa kwana usira kwange. Hello Ndizi TV Jackson korwage sonso auta Amaegerio ki amesi. Mbekero watera gwadaya na gesare na etata. All right. Bienveno producer. Watera ukonga getenga togoswen semeria katoto yo mwerio watera kuna tokwe priority na etata. Asante sana. Sinjo kweli bagario kwane konyara ko usangama ntu wetu akoganiria maya sinjo yogo sasima we sabato yeli tukoria lero tutoba ya bwate tamachiko buna omo lia tevetera ni ya bwate tosi pikolinde tobe aba koreri bamachiko aya togonyara koba tukoya bwata korwase ebibilia linde na intue anyara koba batwali baga kiyabene asinje kuyagane ingana limwe mukigima twesi pia sobwamo bomotaka bomonda obimabigoro yesu ni yachitaga tokwera asinje yebibeito na twensi ndo batari baga yokonyora oborai obo omorisia engana tubataka anane yo mwere kigima yinga ikiro bwato kubwa kiro kinda senaro bwate influence okuno kubwa konde abera nyarikana nga kiro kende kifeda na bintu binde to list kwenja kidega agino bwate influence aso igoro motenere bwa bakori emeri masige for example Ndizi TV arogo manager ndo bwate manager no muntu bwato kubumanye yana bwate influence abonsi ibi na utanyara ko to kwano litikolia rero nga aba bosi ipi abantu bwate bariya bene batumie okubuku asinginjo yogo spread ano mwebuli mutakana bwato okubusenga ya tubate molisira sukuchi usasima enkoenda tubwate ase etokwenda Kyoge districts tokumira namo asogosangiriria chibese chigo chigokonya kuguru buri mase crusade twakorete ase crusade yanakore gokoro asante sana mulisia na roche Victor aya launch nere mutitoga iga umanyete lintanga ni kuna Ndizi TV ya twetete gaita igoro tokeba chance ikose ya mutu we prepared kwenda usanga kuna invited on 23rd Mountain of Joy ministers. We are having a launch. Jana utuwe bangete. All right. Tuwe bangete karibu Victory. Yes. Next week ni metaba sana ndeko sokabari kogenda asi kanise ya monande ase ronji ya bekale. Yes. Let's support this mission. Asante sana. Alisia ni mwabwa tokaba sai. Mwanyolenga banyo invitation ingayo koenda
osira asinge nchemero beli nyasaye to babwato kasi ntwana ko batanga ntwana bota kwa basaye becogete bia ntwana ko batanga alright nyasaye tiga konyo mwancho muligere utatigamba amanyaiga pakagenga sobokorerwa nyasaye osibugete kogenda andonse na kendi nangakindi yonse na gukora bunuganite yo murubiri noro nyasaye bwimirubirio mogote yankogenda turasigete mwamanya kwa eguri bagakogenda nagakiende mwatumana muntu nde manene okobamana ini muntu kubacheginchira otetia abana bali maite wakwane ngale yangi yiri kana lengo musaya to te nga bono muraikara oronki mulisira ki uchera mana into murai to kara uga basaya bali simu goti karaga ini mogendra mene mero anyway kasa diga konyo mulisi na ganyo nyara ko goto siekera sinjuso na tuige na susaba tata nyasaye bia mona singe njo twa korere seni asima bia wanaiga gwetira sukura kumiko maje tusabire nga sukuira witorero tiga gutukina na ndugutusukianga gutasubira nyasaye tore tirechinga kachiria tata nyasaye chiakire na makweli ninga yumuraria ridia twabaretira sore bare nyasinga kichina mirubike gande tosabire mu bareni echinga chide chonse chiri chirwata mangana bunaiga omanyire ngai nayo more wekene aba mitumbare barware tasine gitari abo batanya commission yabange yasai twabikira samoka barwanere itasinye twabikira samoka tatinya sai gekini rabara yabaro nabateneri tatinya sai elio ke kwenda konesko wetera muna twegerasi litukoria rero omanyire ngai tatinya sai nigiro misa batu yagencheno nonyara ko babugo tenena na abana bawe krabagusasima wetera somo ikomache tomini na babugo sabo wita twabere bebito bugo sabo wita sirrezo Kristo yiromko tsabe amen asante sana baliski mokwenda muide Amaegerio kwa niaba ya Kisii and Nyamira TV wanchumburigire njengura nanda sintunde yakatotne ya mwele chingubune chito ma SMS yako kotera kulikuwa kana tinga ugogwada yana WhatsApp we gedana gesari itakukujia anda mange to ma SMS yako ili ndio nyara ko gota kotera kuliura gani nyara ko kubekrwa emambia bwana sasa oseni asili ya Yesu Kristo mutolito amen. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omwantu mugiriye bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye televishoni yao na mbegemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganiliosi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera asu twakesimi asinamba notisano na ibire inyesato isano nemo ibire isano na isano na ibire eyemo gose otorikere yukurike ase email ya ndizitv@gmail.com bwego na kutonyora asimitandao yeito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na bwego TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichia bisichito ichichebo wechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ikurwa Kisii kogenda Kisumbu Ndizi TV obwansu bw'omugusi kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okogenda kuki bintu byose biryogokorera emirimo yawo Osmo Traders Limited niko bwate kitali cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko mbabwate sanitary wares ubuna chising chibakurichezi cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paint no chire mbabwate chibord buna gypsum boards, MDF boards na chip boards ebinto au biogokora plumbing buna PVC joints
PVC pipes na chi-water taps chonsi nochire boigo na boku na chi-cutting rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi-pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, Gusua Kisimi, ase namba, enoti sano na ibire, eye mokienda, inye isano, enoti inye isano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Omogoko ekegeni keri moigo Umuryo ya television ya Ndizi TV umuryo Gusii Urban Blaze uyukira kira lituko lya Jumatatu wiki Juma gucakira chinsa isano na isoto wiki chinsa komi na Petra Mukira na Miss F nigo gukoretera umuryo gumanekirima ubukuru mwaka na boigo guchinkira ebyegwa by'abateria bamatera yabasae Tunakaribisha katika Gusii Urban Extravaganza. Utakubali kulia Juma Mosi asama chama ile akame only 5-star Hotel in Kisii, imagine. Gusii Urban Extravaganza chitali kibere cyumutinyi 12 asoma bogani ukame park abateri buna Zaro Classic Van San Umunyama Malika Junior Adidi Flavor Smart Killer Musumari Najibwa Penkina Oro Nyambobe Gaza City Okoa City Teddy Brown Manvi Eriogo Rapper Steve Tiger Msanii Jeff Dapuja na Bandabange Abubagendrete Kwelikia Mbaiker Naroro na Koreto Mogoko Uchakira chisa isano nisa tuchamugasu Gwekarigonobe Bono ayibuno mwanchi w'abateria aba na boigo mwanchi w'umurubiryo Gusii Urban Blaze twareta likiyowe naroro elyo yali kubasira chaka kugore ticket yabono lipa na M-Pesa till number kianda isano nemo marakane isano yemo Gusua Kisimi asichinambichi elyo manyamange ebesa yobusararo nichishili gichimi ibiri chuka Gusii Urban Extravaganza na Gusii Urban Blaze ekebemberi bori bitume bimbyameti bono nari twari gutwara rigesa rigese njembure nero ubuye bitakabike omongina baskaria tumaite na chiri kurigiri bitume byao mbyameti arafu amakonda utabutika nakina abugire kona gote kiga nabugete mambia bya chanchiru amakonda achira kuri bituma obukende bono no bwachira amakonda imogete obukende bokani nari na makonda akoimuka bone siri ne mongina baskaria ntagete toimoke mapema kenda etuke korukna enokem agrovet ego twanyeruka enokem agrovet ego toko muchubo songo no konyora mariogo onde amariogo yoboke una chingende chibono chiangeri korigizaiga manyarora kiaka kebolisa kubarira ngoyo bori obuya ogosiarire bituma byao bichenje bibe bimwamu amina bano boka babwate bakachindagira chichombe babwate bakamariogo yechombe babwate kirege naye kamusore kalingaro ng'ombe yao nero ng'ayangire kunyarika ng'abwata magecha ngo kisibiande kolende gote kisibiya mache yayo mongina obugeremi bwonchorire na enokem agrovet amina Nikimaine tarira enokem agrovet imeyumuchu Kisii iliyonyora mariogo yugusiarire indagira nichi supplement chietugo embego yetugo amariogo yugusiarire kinyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga banyore asinyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society angena Market Plaza Orusageronde opposite Shell Petrol Station, formerly Falcon Petrol Station.